Di Maluku Utara, istilah lain dari kata uang adalah doi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Kesempatan kali ini catatan KJP akan membahas sedikit tentang asal-usul istilah doi di Maluku Utara. Namun sebelum lanjut, seperti biasa klik subscribe dulu ya. Buat pesaudara-dorang yang belum subscribe, agar kita bisa terus saling berbagi informasi menarik tentang Maluku. Di Maluku Utara, sebutan lain dari kata uang adalah doi. Kabarnya, istilah doi sendiri berasal dari kata doit, merupakan nama salah satu mata uang koin kuno Eropa pada abad ke-14. Dilansir dari berbagai sumber, doit merupakan sebutan untuk satuan mata uang terkecil dari negeri kincir angin alias Belanda. Mata uang ini digunakan dalam aktivitas perdagangan orang Belanda pada abad ke-17 hingga 18 Masehi ke beberapa negara tak terkecuali ke Nusantara. Bahkan kongsi dagang Belanda, yaitu VOC yang berdiri pada abad tersebut, telah memperlakukan doit sebagai salah satu alat transaksi. Menurut penggunaannya di Belanda, 4 keping doit setara dengan 1 stuiver dan 160 doit setara dengan 1 gulden. Umumnya koin doit dibuat dari tembaga, tetapi ada pula yang dari perak dan emas. Pada masa penjajahan Belanda di Nusantara, mata uang ini sangat familiar di kalangan masyarakat dikarenakan terbiasa mendengar dan diupah pakai doit oleh Belanda. Seiring berjalannya waktu, kata doit akhirnya diserap ke dalam kosakata bahasa Melayu menjadi duit. Sementara di Maluku Utara, kata doit berubah menjadi doi, menyesuaikan dengan lidah kebanyakan masyarakat setempat. Itulah sedikit pembahasan atau informasi tentang asal-usul istilah doi di Maluku Utara. Lebih dan kurangnya mohon maaf ya. Dan semoga tayangan ini bisa bermanfaat. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam damai. Such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay.